Okujaguza ekiro ky'abanyamahe omuri Kiruhura batandikireho na n'okuragurira abarwaire ahabwa busha omu irwariro erya Kiruhura Health Centre eya kana kandi ei bazaariise abakazi bashatu obwe barikubashemeza. We celebrate Tarehe Sita, we dedicate a whole week of activities okureeba ngu eri endagaano yaitu n'abantu tiyatweba ahakuba orutaro tirurarwainwe itwe ab'embundu twenka, rukarwanwa buri muntu weena. Ahandi nka omu centres nka slums nka Rushere tugifuhirire yokweta fumigation twite obuhundu, twite obundi obukooko obutaaha omu bitanda, twitemu n'ebindi ebirashangwemu nk'ebyo nabyo tubifuhirire birugyemu ku biraabe birimu abantu bagire amagara marungi baze omu magara baraare gye. Minisita Hudu Abson obaire ari omugyenyi mukuru agizire ngu ku baabaire batari banyamahe abaacwiremu kurwanirira obusingye, Uganda ekaabaire ekiri enyima. UPDF is celebrating its maturation from its birth but recalling its fundamental foundations throughout its energetic usefulness of over 42 years of age plus. Abahikire aha mukoro ogu basiimirwe. Kuremesa nrm kugira akaruru kusinga parties ezindi n'okushanga buri motoka y'omugaiga ninga ey'omuntu wa buriijo harimu omuserukare. Mbwenu nikiba nikimanyisa ngu abantu abo batiina security y'eihanga. Eihanga tiryakibaha security. Mbwenu niinyenda Ruhanga atuheere omugisha mukuru, twine CDF aha, twine Minister wa Defence bareebe omu kintu ekyo kugira ngu eihanga ryona security egarukire abantu boona aba raingi. Omugandi okwetebeekanisiza okujaguza tarehe sita, aba Kazo bahingwize ekya Purezidenti Museveni okugaruka kwesimba aha bwa Purezidenti. Twebembere tukore endorsement yaitu aha bwanyima kandi n'okushaba kwaitu okukutwarire Purezidenti. After a number of young people joined the rebel groups, baingi enamba mpango eyarugire omuri Kazo ei ntakubaasa kuza kugamba ngu nagihezayo ahabw'okuba abamwe babagambaho kwonka enamba egyo ekaba eri mpango eyagiire omu rebel groups we had UNLF, Fronasa, Obusingye obu iwe obukozeise ota? Obusingye gavumenti ya nrm erikwebembera ow'ekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, obusingye bureetsire. Amahe ni marungi, amahe gaine emicwe, amahe gaine obuntu. Kwonka iwe nk'omunya-Uganda, iwe obusingye obu obukozeise ota kureba ngu waabutungamu bwakugasira? Amakuru aga gashakwa Paul Turyamureeba na Richard Nahabwe.